bugün slime'ımızla oynayacağız. Evet arkadaşlar biz çoktan kutusundan çıkardık bile. Evet. Bakın şu anda Biz de tabakla dedik ki bir oynuyoruz. video çekelim. Evet. Bakın çok güzel, kaliteli ve Elle yapışmaz. evet ve bir yere sadece. Her yere istediğiniz yere götürebilirsiniz kutusunu. Slime çok güzel. Monster. Evet. Ve kendimiz yaptığında içine koyduk. Evet. Böyle Kendi- birazcık böyle. Onun için bakın bu kadar Böyle değil. birazcık krem koyduk içine böyle. Evet su koyduk. Çünkü krem koyduk çünkü kremle yapışmıyor arkadaşlar. Ondan. Çünkü yapıştı orada. Evet Ve arkadaşlar elimize doğru yaptı. söylüyor. Yanımda da küçük kuzenim Ceyda var. Evet. Bakın burada. Mama diyor. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın açıyorum. Evet bakın ben de açıyorum. Güzel değil mi çok? Bakın arkadaşlar. Ben slime'ı çok seviyorum valla. Ben de Çok güzel. slime'ın bir numaralı aşkıyım ya. Bakın arkadaşlar çeviriyorum. Bakın bok yaptı. Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Bu slime. Tabaka da yapışmıyor. Bakın arkadaşlar bakın böyle de yapabilirsiniz. Bak kıyafete de yapışmıyor. Normal çıkıyor. Bakın yapışıyormuş gibi görünüyor çıkarken ama yapışmıyor bakın. Kıyafetin tertemiz bakın. Hem bu bulaşık makinesinin içine de koyarsa nasıl slime'ınızı acayip bir şey yani bulaşık makinesinin içi slime olur resmen. Değil mi kuzenim? Evet. Aslında biliyor muydunuz tişörtlerden de slime yapılır. Evet arkadaşlar tişörtleri suluyorsunuz. Boraks koyuyorsunuz. İçine koyuyorsunuz kasenizin. Su Evet. koyuyorsunuz. Ondan sonra boraks karıştırıyorsunuz. Bir gün boraks. Aslında slime her şeyden yapılır. Evet mesela slime biberden bile yapılır. Evet. Biberden yeşil olur. Yani yeşil slime. Slime hayvanlardan da yapılır. Evet arkadaşlar. Hayvanın derisinden. sümüğünden ve Arının balından. ve kakasından. Ve arının balından yapılır. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın açıyorum. Küçük kardeşlerimiz varsa onlarda da güzel oyunlarımız var küçük için. Daha gelecek değil mi? Evet. Daha çok videolar videolar çekeceğiz sizle. Evet Çok arkadaşlar. eğlenceli videolar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın Tamam arkadaşlar. artık susalım. Şimdi artık slime'larımızla oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın oynadık çok güzel. Hem kanallarımıza Abone verin. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, ve çok güzel. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.